Patrick, koman sa va ? Sa va. Hein, kosa ou fé avèk sa la ? Sa va èt bon. Sa va èt bon. Sé koi sa ? Mont amoin in koin la. Sa sosison ? Sosison ? In sosison, non ? Pa in sosison. Ben, sé pa dé sosison, sa. Sé dé zandouy. Ah. Mé zandouy, pa ninport lekèl, hein. Ouais, ouais. Zandouy poulé. Ouais. Hein ? Ou savé k'i égzisté lé zandouy poulé ? Bah, la, ou di pa, hein. Hein, ben, moin osi, mi té koné pa. Hein, é ben, sa, nou la parti rékipèr sa shé Alagama. Voilà, nou na dé zimaz de Alagama ki défil dèrièr la sharkitri, la. Ouais, hein, donk, Kartié Fransé, la. Non, ouais, Kartié Fransé, la. Ouais. Ben, voilà, voilà, nou voi azot la. É ben, sé in promièr, sa, kan mèm, zandouy de poulé, hein. Oui. Ouais. Ben, ou kroi i fo désalé bonpé ? Ah, i dépan. Ouais. Ouais, apré, i lès bouyi. Ouais. Fé bouyi in pé, la, alor. Ouais. Ouais, hein. É apré, koup ali par la trans. Ouais. É ma di Toto, oubien ou mèm, hein, sak i fé, hein, mi koné pa ankor kisa i fé. Ouais, ouais. Mèt pa safran zordi, fé in vré rougay avèk, in vré rougay, mèt pa safran. Rouz. Ouais, ouais. Hein, par kont, mi mèt dé gro piman dedan. Ma la pri dé gro piman, hein. Mé non, ankor in pé dan le frizidèr, ba, tomat. Lé rouz, la, sé rouz, hein. Oui, ba. Ben, ma pran in pé gro piman osi, la, la. Ouais. Lé la. Gro piman. Lé gro piman, mi koné pa ousa i lé, hein. Non, sa sé gro piman. Voilà. Ah, lé gro piman lé laba, ok. Donk, in bon rougay boukané poulé o gro piman. Hein ? Ah oui. Mé san safran dedan. Ouais. Ouais. Mé Toto, talèr kap gard in kou, si nou gard pa li, hein. Li tourn in kou la tèt a droit, a gosh, é li gard si pèrsone i voi pa li, li razout in pé safran dedan. Ou koné koman li lé ? Li va antann amoin si li fé sa. Mé bon, alor. Mé la, banna i atann bat karé zot la, hein. Hein, i atann ropoz azot in pé. Hein, la, lès aou pou préparé donk le zandouy. La, sa fé bouyi ali, hein. Razout de lo dedan. Hein, ou ranpli bien de lo, hein. Donk, ou kouv ali konplètman, hein. É apré, sé in promièr foi, la, ou koné pa tro. Koman i fo fé bouyi ali, la, hein ? Konbien de tan ? Ah. Ah, apré, ou la santi ali, ou la vi in pé de sèl ? Oui, néna in pé de sèl, mé in pé de sèl. Ouais. Sé bon, alor. Désal. Désal ali. É la, ou razout ali si le fé, hein ? Ouais. É voilà. Bon. Lé parti pou omoin 30 minit, la, hein ? Normalman, oui. Normalman, oui. 30 minit. Ouais, mé la, néna in problèm, la. Kosa nou sa fé pandan 30 minit ? Sa kas in ti pé la blag. Sa va, banna ? Pandan 30 minit ? Tout, tout, tout. Eh, mé Ou pèrd pa le tan, hein. Tout de suite, ou larg in pé le grin tout de suite a koté. In ti pé le tin, in ti pé zoignon, in ti pé de lay dedan, hein, in ti pé de sèl. Pa de poiv, pa de poiv. Non, pa de poiv, pa de poiv. Alé, pa de poiv. Moin, mi mèt, moin. Hein ? Moin, mi mèt, moin. Non, la mèt dedan, la mèt dedan. Ah, mèt in ti pé, alor. Oui. Sé bon, alor. Ok. Bon, mé mi lès in kou de grin, sa, ouais, in kou banna, moin. Eh, zot i prépar zépis ? Ben, konm d'ab. Ah bon ? Mi rod poukoi la limièr lé pa bon, hein, parske la, ma arivé, mi té tèlman présé, hein, ke mi la oubli apiy sur la chevillette. Voilà. La, mintnan, néna la limièr. Sinon, ou voi pa moin. Ouais, parske mi la oubli apiy sur la chevillette. Ouais. Ou koné ke i fo apiy sur la chevillette pou ke la port i rouv, hein, dan le gran chaperon rouge, hein. Hein, la chevillette, épi sé in mo in pé partikilié, sa. In zour, ma aprann aou kosa i vé dir, hein. Dakor. Ouais, é le shéra osi, fodra trouvé sé koi i vé dir. Ah ouais ? Ou tir sa chevillette é la bobinèt shéra. Shéra, la bobinèt. Ou koné pa sa ? Bah, mé mi koné. Hein ? Mi koné, mé ou tir sur la chevillette é la bobinèt shéra. Ouais, mé si ou néna in ot vèrsion, mi koné pa. Eh, non, mé sa, sé la vèrsion orizinal. Orizinal. Oui, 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 parske kan le lou i ariv, é li vé rant dan la port, rouv la port pou dir o pti chaperon rouz, ben, ke li sé le granmèr. Ben, le pti chaperon rouz, li kroi ali. Oui, oui, oui. É li di konmsa avèk le lou, ki, li kroi ke sé pa le lou, ben, tir la chevillette, hein, é la bobinèt shéra. Shéra. Koman i ékri sa ? Ékout, C H E R A, Doha. Shéra ? Shéra. Ah ouais. Té, dopi tan pti, ma té di ankor la lang fransèz konmsa. Pétèt ke sé pa lang fransèz osi, hein, sé koné. Non, sé in lang kréol, non ? Sé in lang in pé pli konpliké. Ben, Doha, sa sé in lang kréol, non ? Pétèt. Mi koné pa, moin. Tir la chevillette, é la bobinèt Shéra. Shéra. Voilà. Hein, bon, bin, lé bon. É nou arèt kas lé kui, parske la, nou lé pa dan in émision kas lé kui, non, hein, parske la, tann prépar zépis é tou, hein, é ou la trouv in bak pou mèt tout bann lé déshé. Déshé dedan. Ouais. Sé pa dé déshé parske bann poul sa manzé, hein, linstan. Bin, rien. Hein. Mé bon, alor, Patrick, lé bon, la, sa va, alor ? Ah, hein ? I bouy, hein ? Hein ? Ah ouais, la, nou lé koi, la ? 10 minit a pé pré, hein, pa plis ke sa, la, hein ? A pé pré, ouais. Hein ? Donk, le tan ke li bouy. Nou na le tan, de tout fason, hein ? Oui, oui. Nou na le tan, hein ? Bin, mé Toto, sa mèt de ri o fé, mi sa va alé, bin, mi sa va alé in ti kou. Hein ? É di pi mèt de ri o fé konmsa la. Ah. Non, mé parske i mèt de ri si léléktrisité, sé pi de fé, sa. Non, sé pi de fé. Non ? Sa va alé in kou. Toto, sa mèt de ri o fé ? Oui, bin. Hein ? La di mèt pi de ri o fé konmsa la. Ouais. Parske dan léléktrisité, pi de ri, dan marmit la, pran fé dsou. Ouais. Hein ? Ah bon ? Mé bon, alor, ou koné kèl dozaz dolo i fo, hein ? Mé bon. Oui. Mé bon, alor, hein ? Sa, zot la, kan zot i fé la kuizine, la, zot lé tèlman organizé. Le pla prinsipal la, pou fé kui, le ri fine mèt o fé. Bin, ou koné. Le grin fine fé. In instan mèm, piman sra fine fé osi. Alor, bin, moun na la tandans fé kui tout meni avan. Apré, fé mèt de ri si la fin. Ouais. Moin, mi préfèr mèt de ri avan. Ouais. Koman la, li tien sho mèm, li, parske dan kuizine konmsa la. Ah, bin ouais. Parske lontan, kan ou oubli pa, ouais. Hein ? Non, ou oubli pa apré. Bin oui, konm ou koné sa lé fé, bin, ou lé trankil, ouais. Bin oui. Hein. Bin, ou lav dé foi, troi foi, ou koman ou lav ? Ah, moin, mi lav kat foi dolo blan. Kat foi dolo blan ? Dolo klèr ? Ouais. Ah, ouais. Hein ? É, akoz ou mèt la mont pa a lanvèr konmsa, ou ? Koman ? Hein, ah, ou mèt la mont devan, ou mèt pa la mont dèrièr. Rogard amoin koman mi mèt la mont dèrièr, moin. Ah, sé konmsa. Ah, ou mèt la mont devan. Bin, mé pi vié kou. Ah, sé konmsa, alor. Sé pa laz. Sé pa laz, alor. Bin, défoi nou... Donk, konm ma vièyi in ti pé plis ke sa, ma mèt la mont parèy ke ou, moin, alor. Kan ou vièyi, ou trok. Ou trok. Ah, ou trok la mont. Ou la vi sa, li di li trok la mont. Ou la vi koman li mèt son mont, hein ? Ouais. Hein, li mèt son mont a lanvèr. Anfin, moin, mi di a landroi. Pétèt li na rézon, hein. Pétèt sé li a landroi, moin la a lanvèr. Hein ? Hein ? Hein, amoin la, mi rovien oir. Ou fé koman, ou ? Ba oui. Sa di kan mèm, mèm pa tout fé konm la. Ah, ou fé an misouk. Bin, i apèl sa. Rogard lèr an misouk. Ouais. Hein ? Moin osi, lontan, mi té fé sa, moin, mé apré, demoun té di konmsa, mi gard lèr an misouk, moin, foul gran, parske moin, a shak randévou, moin la lèr in pé présé, ouais. Sé vré ? Mi gard lèr an misouk. Dakor, ou la bézoin sa. Ouais, bin, lé bon. Bien inportan. Bon, bin la, sa va, alor ? Sé bon. La di konmsa, i fé in zandouy poulé, i mèt pa de safran dedan, i mèt rienk tomat. Oui. Hein, i fo dé tomat bien rouz, hein. Bien rouz, bien lavé osi. Bien lavé osi, hein. Oui, parske tomat i rant dan bor shomin, é dan bor shomin, tout i pas la, i amenn in paké de pousièr si bann tomat la. Donk, si ou lav pa li bien prop la, bon, ou manz la pousièr avèk, hein. Bon, la, lé bien rouz, hein. On diré dé pom d'amour, hein. Pom d'amour, voilà. Oui. Hein ? Morisien. In ti kou pou tout nout bann kamarad morisien, hein ? Ah, bin oui, in big up a Maurice laba. Voilà. Néna Angie osi. Hein. In big up pou èl. Ah bon, dakor, alor. Lé bon. Ok. Patrick lé arivé avèk le zandouy. Hein ? Ékout, on diré dé sosison, hein ? Vréman, on diré dé sosison, hein ? Lé zandouy de poulé, hein ? Ouais, lé zafèr la gonflé. La gonflé in pé, ouais, ou la pa piké, pétèt, non, pétèt, i fé konm sosis, sa, non ? Hein, i fo pa piké, non ? Pa bezoin. Mi koné pa. Ou koné pa ? Moin osi, mi koné pa. Sé in promièr ke nou fé, hein ? Dé zandouy. Mé pa dé zandouyèt, hein, sé dé vré zandouy, hein ? La shanj dolo. Ouais, ouais, shanj dolo, ou va rofé bouyi in ti pé. Ouais. Hein ? Ah bon, dakor, alor. Hein ? Dan le dout, i vo myé. Hein ? Parske sinon, talèr lé tro salé. Talèr lé tro salé. Hein ? Non, lé pa bon. Hein ? Voilà. Hein, i vo myé, i vo myé, i vo myé. Voilà, bin, li va ropran son tan, li va bouyi ankor 15, 20 minit a pé pré, hein. Ou la mèt pa pou koup tomat, la ? Ah. Hein. Pa de métod. Shakinn zot manièr. Alor, pou fé in bon rougay zandouy. Ouais. San safran, Toto, on va dir zordi, hein. Non, mé i fo néna lé zandouy a koté. Té, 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 non, non. Alé la. Pli bo, pli zoli. Pli mignon. Ah, mé dopi se matin la, néna in moustik la pik ali. Bin, la dernièr foi sété in gèp, hein. Bin, sé in moustik. La, li sort rienk bann blag a Toto. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein ? Li koné bann blag la, Toto. Hein ? Zandouy. Koman, li na rienk bann zandouy a koté, lé zanfan. Piman, mèt la, hein ? Ah, pa bon, pa bon. Pa bonpé la, alor. Hein, la, sa va, alor. Hein ? Ou di Toto mèt pa bonpé piman ? Ah, dernié kou, salad de zanana, mang. Ah, hein. Mé moin pou rien lès pou li, hein. Bin, lavé rienk plis piman ke lo mang, lo kosa nana. Non, hein ? Moin lavé mèt in piman. Non, piman lé bon pou la boush. Ouais, piman. Oui, mé apré, la, moun, moin, bouyi lèstoma, ke moin, mi gingn detanzantan, la. Toto, lo médsin. Ah, moin fine vièyi, moin. Sink piman. Hein. Donk, in manzab. In manzab. Anfin, pou moin, hein, mi gingn pa. Hein. Non. Ah, ouais, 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 ouais. Hein. La, ou fé in ti piman, in ti rougay tout suit a koté, hein. Hein, donk, machin la, piman, zoignon, in ti sos piman. Ah, in ti sos zoignon. Ouais. É bon, alor, OK. Hein. Zoignon, fine fé osi, parske dan in rougay zandouy, i mèt rienk zoignon, tomat é piman. Ouais. I mèt pa plis ke sa, hein. Rougay, sé sa ? Bin oui, rougay, sé sa, parske li na déza tout son zafèr dedan, li, hein. Bin. É bon. Sa anvi manzé. Lagno masalé pomdetèr. Lagno ? Bin. Masalé pomdetèr ? Bin. Ah bon ? Bin, proshèn foi, alor. Bin, ma gardé proshèn foi. Hein. Ma oir, ma oir lo shèf. Li gingn fé sa, li ? Ou koné li gingn pa fé. Hein, agno. Ah oui, masalé, oui. Si gingn pa fé, non, masalé, masalé, si Toto gingn pa fé, la, na in problèm. Hein ? Par kont, rougay zandouy san safran dedan, mi koné pa si gingn fé, hein. Ah, mi koné pa. Hein. Ou kroi, ou ? Bin, doi. Ma fine di ali mèt pa safran aswar dedan, hein. Hein. Dan rougay zandouy la. Ah, bin, mi koné pa, moin. Mé sé pou sa, pa ti rod tomat bien rouz. Dakor. Hein ? Ouais. Koné, lom d'afèr koné son afèr. Non, talèr la, li gard anou atravèr la, li vèy kan nou vèy pa li, sa mèt in pé safran dedan, li koné ali, moin. Gard kosa li fé avèk nou, avèk la trip kabri, la dernièr foi. La trip volay. Bon, Toto, hein, sir, hein, pa safran dedan, hein. Hein ? In rougay, in vré rougay rouz. Konm rougay salé. Ou va konm rougay salé, la. Ou mèt pa safran, si ou vé mèt kurkuma, ouais. Sé klèr. Voilà. Bon. On prépar lé gro piman. Lé gro piman, ou va mèt, ou lès lo grin avèk tout, hein. Ah, mé fason li lé bon mèm, la, hein. Sa pèrd de tan. Pèrd pi de tan, la, hein. Li tonm, li tonm dan lo piman mèm, li. Voilà. Hein ? Gro piman. Ouais. Ah, lé bon, hein, Patrick ? Ah, lé bon, hein. La, lé bon, hein, dé foi, hein. Atansion, lo nar, Christian, lé dovan ou, hein. Non, parske marmit la, la, sé la koy avèk ou, la, hein. O noir, lopital, la, soi ou sa va. É la, donk, ou sa tir dolo. É, ou la vi, na ankor bien de gra, du gra dan dolo, la, hein. Donk, i vé dir ke li lété bien, bien gra, hein. É pou in sosis, in boukané, non, in boukané, non. In zandouy de poulé, lété bien gra, hein. É sa va, la, lé bon, la. Ou la vi lodèr koman i lèv, hein. Oui. Lé bon, hein, zoli, lodèr, lé gayar, lodèr, hein. Voilà. É a se stad-la, sé in sosison, hein. Oui. Sé in sosison, hein. Bon, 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 bin, nou va bien oir talèr kosa i doi mèt marmit. Hein ? La, lo zandouy poulé, li sort shé Alagama. Bin. Sé la sharkitri fransé. Ouais, ouais. Mi fé in ti koukou pou li, parske, bin, li yèm anou bien, é tazantan, li fé anou in ti trik lé pa mal. Hein, hein. Donk, sé in sharkitri, na bonpé de shoz, hein. Hein, hein. Lé variété laba. Bin, ma fé dé zimaz la, rogard, na dé zimaz la. Ah, bin, lo samdi, si sa va, nou na in pé zarsiv, an sosis, tout sa la. Hein, hein. Apré, lé bien. Hein, hein. Hein, bin, bon. Ou i fé osi boukané de poulé, voilà, hein, graton de poulé. Graton de poulé ke nou va manzé talèr, la, nou va oir ankor talèr. É pi apré, poulé fimé osi. Oui, bin, hein, poulé fimé. Pa mal maséré osi, donk, maséré osi, ouais, bonpé de viann maséré osi. Néna pa mal variété, hein. Voilà. Mé domoun i abit Sin-Pièr, koman i fé ? I fo li pran son loto, li pran son kouraz a dé min, apré li vien ziska Kartié Fransé pou alé oir la sharkitri Alagama, hein ? La kalité. La kalité. Voilà, lé bon. Koné kan manzé lé bon la, hein, kan lo produi lé bon la, ou pé fé kèlk kilomèt, hein, i zèn pa, hein. Mé manzé la, pou èt bon, i fo lo produi lé bon. Ah, sa, toultan nou di sa, Toto, hein. Ouais. Toultan nou di sa shé nou isi, hein. Parske si lo produi... Nou pé kuiziné konm nou vé, èt lo méyèr kuizinié, si lo produi lé pa bon, ah oui, hein, é bin, ou kuizine pa rien, ou la. Ouais. Bin, voilà. Apré, ou koné produi, nou na tout kalité zafèr isi, nou na ti moun isi. Bin oui. I pé pa boir. In pé mor. In pé mor. In pé mor. É bon, la, ou kouv ali, pi apré, ou lès ali frédi in ti pé. Hein ? Lès ali frédi in ti pé, apré, sa dékoup ali apré. Sa transh ali. Sa transh ali apré, hein. Sé pa si li désharm oubien li désharm pa. Sé pa in sousi, sa, di moman li dan marmit, sa, Patrick. Hein ? Ah, di moman li dan marmit. Hein, sé bon. Mintnan, i èm gréné, ou koné ? Ah, sosis gréné ? Ouais. Ouais. Anfin, zandouy gréné. Koup ali, koup ali, dé koté, konmsa, apré. Ah, ou dékoup, apré ou fé frit ali in ti kou. Dé koté. Dé koté in ti kou avan ou mèt ali dan son sos. Tout manièr, ouais. Ah, ah. Oui, sé avèk in gran bagèt konmsa. Je tape les chats, je donne à manger le petit là. Ah, d'accord. Et puis, je garde, je fais, je surveille. Ah, tu surveilles avec un bâton ? Ouais. Ah, d'accord, alors. Comment ça va, Richard ? Salut, Jean-Claude. Ça va ? Ça va, ça va, ouais. Tu fais quoi avec la guitare, là ? Ah ouais, je change les cordes parce que... Tu changes les cordes ? Les cordes parce que c'est déjà rouillé, en fait. C'est déjà rouillé, hein ? Et puis après, une corde qui était cassée lors de la dernière, Oui, il y avait l'artiste qui était venu, ils ont cassé la corde, donc, d'accord, donc tu as changé les cordes. Et là, je vois que tu as pris des cordes Elixir. Ça, c'est les meilleurs, ça. Ça, c'est les meilleurs, ça, Elixir ? Hein, on fait de la pub pour eux, hein, ils nous ont pas payé, mais c'est pas grave parce que nous, on utilise Elixir, hein, ici, hein. Ouais, voilà. Hein, avec Elixir, tu peux aller jusqu'à très loin parce que, au moins 6 mois. Ah ouais, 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 ouais. Moi, je connaissais Elixir, et c'est le parfum de jouvence. Ah bon ? C'est-à-dire celle qui te fait vieillir le plus longtemps possible, te fait mourir le plus longtemps possible, hein. Ah, c'est un élixir. C'est-à-dire qu'avec ça, si tu bois, eh ben, tu meurs pas. Peut-être c'est comme ça aussi, hein. Ben, peut-être qu'on cassera plus les cordes avec ça, hein. Ça rouille pas vite, quoi. Ça rouille pas vite. Ben, c'est ça. Ah, Elixir. Elixir, hein. Voilà, voilà, hein. Et donc ça coûte un petit peu plus cher parce que ça coûte, ben, il y a le prix là, 17 euros pour le paquet, alors que généralement, bon, on peut trouver à 10 euros un paquet de fil, hein, de fil de guitare. Il faut conseiller d'acheter comme ça. Voilà. Ouais, ouais. Ça, c'est meilleur. Et là, on peut retrouver ça aussi dans tous les magasins ici, hein, notamment Fotolec, par exemple, Star Music et Son, enfin, un petit peu dans tous les magasins qui vendent des cordes de guitare. Elixir, hein. Fais coucou à Harry, mon copain, là. Voilà, qui est à Fotolec. Fotolec, voilà. Fotolec, mais Fotolec Saint-Denis, hein. Saint-Denis, parce qu'il y a aussi Fotolec Sainte-Marie, à la Mare. Hein, voilà. Hein, et à la Mare aussi, on fait un petit coucou parce que la semaine dernière, on a changé nos retours ici. Ah oui, et c'est eux qui nous ont livré aussi les retours qu'on a pris, hein. C'est un bon produit, hein. Voilà. Bah, on est content, hein, d'utiliser son produit, là. Voilà, voilà. Fotolec Sainte-Marie, Fotolec la Mare, hein. Voilà. Voilà, voilà, un petit coucou en passant comme ça. Et là, toi, tu laisses tous ces fils-là comme ça, comme des cheveux. Non. Non, tu vas couper après. Je vais couper après. Ouais, parce que ça crée des vibrations après, hein, quand on joue, non ? C'est comme, non, mais ça crée pas, mais... Ouais, mais c'est vilain. C'est vilain. C'est vilain. Vaut mieux couper. Vaut mieux couper. D'accord, alors bon. Ouais. Allez, bon, et là, tu es en train de régler, là, alors ? Ouais. C'est bon, tout est... Diapason. Diapason. Tout est en train de mettre au diapason parce que là, t'as pris une autre guitare là-bas et tu testes sur l'autre guitare. Voilà. Et puis après... Sinon, j'ai ça aussi, hein, c'est... Tu as une application aussi, là ? Accordeur. Ah oui, c'est un accordeur, alors, hein. Il est gratuit ou bien il est payant, ça ? Non, c'est gratuit. Parce que moi, tu télécharges. Toutes les applications d'accordeur que j'ai téléchargées m'ont dit qu'il faut payer. Hein, donc c'est peut-être à la tête du client, hein. Non, c'est peut-être parce que c'est monsieur Coindin qui m'a fait payer. Non, mais c'est vrai, tous les accordeurs que j'ai téléchargés, on m'a dit qu'il faut payer. Et toi, t'as un accordeur gratuit. Gratuit, ouais. Hein ? Parce qu'un accordeur, c'est un accordeur, hein. Voilà. Ouais, c'est pas la peine d'acheter, hein. C'est pas la peine d'acheter. Il suffit de télécharger sur Internet et puis, Alors toi, tu as quoi comme accordeur, là ? Il s'appelle comment, ça ? Il s'appelle, je sais même plus, c'est quoi, Effect Tuner. Ouais, voilà, Tuner. Effect Tuner, voilà. Hein. Ok, alors. Bon, ben, je te laisse, hein, parce que là, ils sont en train de faire les andouilles de poulet. Ah, les andouilles de poulet. C'est rare d'avoir des andouilles de poulet, hein. Ah oui. Ouais. Aujourd'hui, ce soir, on aura les... On aura des artistes malgaches. Ah non, artistes séga. Séga aussi, enfin, je sais pas trop, parce que c'est Madonna qui vient ce soir avec eux. Ah, d'accord. Voilà, et puis qui ramène des artistes. Madonna, tu sais, la cantatrice, je sais pas quoi, là, comment ils appellent ça, hein, ouais. Madonna, quoi. Madonna, hein, Madonna à La Réunion. Madonna. Voilà, et puis après, on a aussi une association malgache, Mamagasy. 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 Voilà, ouais, eux, ils vont parler de sport et de foot. De foot, ouais, féminine, voilà. Voilà, ok. Après, voilà, quoi. Tranquille, la soirée. Discuter un peu de ce qu'elles font, hein, par rapport au sport, moi, sport féminin. Bien sûr. Ouais. Hein. Voilà. Ok, bon, je vais voir les garçons là-bas, moi. Oui, hein, parce que Toto est en train de couper les andouilles, là. D'accord. Mais bon, je te laisse régler tout ça. Simone, c'est bon ? Ça va, c'est bon. Tout va bien ? Oui, ça va. Ah bon, comment on dit tout va bien en malgache ? Tsara bé. Tsara bé. Ah. Tsy maninona. Ok, alors, Toto la fine komansé, Patrick ? Oui. Hein ? Ben voilà. Les andouilles qu'on coupe ali konmsa, la. Les andouilles, tu vois, des andouilles pou koup ali. Té fo in zandouy pou koup ali. Ah la la. Ou di, li va désharmé talèr, mé li rès konmsa. Ok, li rès konmsa, li rès konmsa, hein ? Li lé bon pou alé, mèm. Li lé bon pou alé, alor. Hein ? Lé bon. Ah, li tonm in ti pé osi, hein. Mé sé pa kosa ou pé mèt dan in zandouy de poulé. La poin la trip, la poin la pans, la poin rien pou mèt andan la. Non, mé i fo èt andouy. I fo èt andouy, hein. É Malo, kosa la mèt andan la, hein ? Néna in ti pé de la viann de poulé, épi apré, bonpé de gra de poulé, hein. Voilà, hein. Donk, in zandouy poulé avèk in ti pé de la viann mèg épi du gra de poulé. Mi pans pa ke néna dé trip de poulé ladan. Mèt dé zoliv. Hein ? Dé zoliv, ah, osi la. Non, mé plézant, hein. Hein ? Ah, zoliv. Dé zoliv, hein ? Ouais. Ben si, vréman, la. Ou kroi ke sé dé zoliv, sa ? Ben, sé de lay, de lay, de lay, de lay. Sé de lay antié. Hein, sé dé gous lay antié. Atann, ma fé in gro plan, ou va oir. Hein ? La, zot i voi kosa néna dedan la. Èske lé jan i pé deviné kosa néna dedan ? Oui, on diré sa, sé de lay, sa. Ouais, ouais. Ouais. Apré, bonpé de poiv, du jirof osi. Jirof osi, i fo mèt dan in zandouy, hein. Dakor. Sèl, bien sir. Ah, lay, sa, sé le gra. Sé le gra. Sé, moin, a mon avi, sé le gra. Ouais, ouais. Moin na linprésion ke sé le gra plito ke sé de lay, hein. Ouais, sé du gra, sa. Voilà. Hein ? Vérifié, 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 apré di amoin. Ah, le gra. Le gra. Ouais, sé bon. Ouais, ouais. Épi toi, koi, isi, lé ? Le gra, épi isi. Bon, on fait un petit coucou à Guillaume, alors. Ben oui, c'est un grand guitariste quand même, hein. C'est le meilleur ici à La Réunion, hein. Ouais. Guillaume Legrand. Oui, oui, oui. Coucou, Guillaume. Hein ? Voilà, la prochaine fois, viens jouer un petit coup. Big up, Guillaume. Voilà, voilà. Sur le pack. Bon. Lé sho ? Ankor ? Non. Sa va ? É, ou pé manzé in pé konmsa, la, non ? Ben, fo gouté. É, i fo gouté. Fo gouté, fo gouté, oui. Fo gouté, ou pé gouté, hein. Bon, nou lé asé pou 15 pèrsone, mé bon, la, hein. Ah oui. Hein, pa bezoin mèt pomdetèr dedan. Non, pa bezoin mèt pomdetèr dedan, hein. Non, parske isi, kan nou oi lé tro pé, la, bonpé d'moun, la, hein, nou razout la fèt dedan, nou. Ben, nou razout brinzèl. Ouais, ouais. Ah ben, ouais. Mé la, zordi, nou lé 15 pèrsone se soir. Si pa brinzèl, nou pran dé ti sapot laba, nou mèt dedan. Sé bien sir ke sa, nout sapot la, la. Sa, tout le moun razout sapot dan bann pla isi. Mé bon, an tou ka, avèk tomat rouz dedan. Sapot i ranplas le vin. I ranplas koi, le vin ? Le vin, le vin. Ah, le vin. Piman, fine fé, hein. Piman osi. Mèm Patrick Comella, i fé de l'humour. Hein, ou rann kont in pé ? Hein, la di konmsa, kan i frékant le shien, i gingn le pis, ouais. Ouais, ouais. Si ou frékant bon shien, ou gingn bon pis. Ouais, ouais. Si ou frékant mové shien, ou gingn mové pis. Ah bon, d'accord. Oui, Toto, qu'est-ce que tu me dis ? Oubli. Ah oui, parske ou doi rabot in pé lé plansh, lé plansh a dékoupé, lé pa tro zoli. Ou la amenn in afèr. Hein ? Ah oui, ou la oublié in afèr pou moin. Mon madam, ben, mon madam lé arivé avèk son loto, shien. Eh ben, koup sa. Eh, mé zot i arèt pa batay, zot dé la. Hein, kosa i ariv donk ? Eh ben. Ou vi sa i komans shofé la, non ? Ah oui, bien sûr. Ou bès in ti pé le fé alor. T'en as quoi ? Ah, bon, la. Prépar zoignon vèr tout suit pou apré, hein. Ah oui. Omoin konmsa, ou lé trankil apré. Parske sa, sé in afèr i sava vit, sa, hein. Le rougay zandouy la, hein. Oui. Pétèt pa tan ke sa. Sa, sé pa konm in masalé kabri, i fo lès, oubien in masalé kok, i fo lès kui pandan lontan. Sa, bann ti meni, sa va vit, hein. Ti meni, sa va vit. Ouais. Ah, Christian, té ou la, la. Ou té, ou i yèm, hein. Ou la, ma vi aou. Ah bon ? Ma vi aou. Ou koné kosa i tann fé ? I tann anvoy dolo si lé shat. Bon. Hein ? Na in pé rès antié, hein ? Na in pé, tourn in pé. Lé bon, hein ? Mé sa, pa bezoin tro fé revnir, sa, kan mèm, hein ? Non. Fo tiré. La, ou la gingn so koté laba, sa la fini. Omoin, konmsa, ou fé revnir lé shat. La, lé bon, hein, la tout lé bon. Nou va fé la dézièm parti. Hein ? É apré, asézone bien. Mé kan i asézone, sé sèlman tomat é zoignon, hein. Ouais. Tomat, zoignon, piman. Sé tou. Kisa i gingn pa fé rougay zandouy apré ? Ben, sé zandouy ki fé rougay zandouy, di donk. Sé bon. Koman i di sa, piès sintron lontan ? Bin. Hein. É lé roshèrsh piès sintron lontan. Ouais. Hein. Banna la bezoin sa, mé in bon moun la bezoin piès sintron. Hein, ou koné poukoi ? I paré, néna in bann tèt di santié, mi gingn sa, in moné, si néna afèr si, ouais. Ah bon ? Mi koné pa, mi pa antann sa. Tèt di santié. Ouais. Paré isi, néna in logo isi, paré, i pèy osi pou... Ah, bin, nou va oir, hein. Par kont, piès sintron, mi koné, nou va bay rod pou mèt dan la shapèl osi. Mèt dan la port. Non, té, banna i point in... Ah, ou gard amoin, ou ? Banna i point in piès dan la port. Mé non, mé lé pa vré, piès sintron. Lé konm, i trouv pi. Ba oui. Lé konm zafèr shoval, shoval, Ah, pou port shans. Piès shoval. Pou abiyé 50 koméla. Mé apré, moin di in afèr. Hein. La shans souri in moun in foi dan sa vi. In foi solman ? Oui. Hein. Si ou la sézi ali, lé bon, si ou la pa sézi ali, tanpi. Ah ouais. Ah bon. Mé koman i fo fèr pou sézi ali, alor ? Ah, bin, ou voi kan li ariv. Fo trap ali tout suit. Kan la shans i ariv. Kan la shans i ariv, hein. Hein. La pankor ? La shans, i fo souri in foi. Piman, zoignon, hein. La, tout suit, la, tout suit, hein. Fé an dé parti, koman ? Non. Apré, la koup dedan. Ok. Sé bon. Ke zoignon é piman, hein ? Pa plis. Tomat in instan. Tomat i vien tout suit alor ? Ah bin oui, i vien tout suit, tomat. Hein ? É voilà lé tomat dedan tout suit, la. Nou na in bon ti pé tomat la, hein ? Ah ouais. Tourné. É ou rajout le rès tout suit apré, la. Bah oui. Oui, parske i fo tout le moun, tout kui an mèm tan. Voilà. Pa pou krazé, ya. Ya pa pou krazé. Ah. Hein. Kraz pa, ya, hein. Nou nora fini la kuizine, bann zartis la nora pa arivé ankor, hein. Nora pa arivé ankor, hein. Banna i fé atann azot, zot, hein. Mé bon, sa va arivé a la fin, hein. Kan pas a tab, apré. Parske dan in ti linstan, nou la fini, nou na ankor gro piman apré pou mèt apré, avèk. La, fo kouv in ti pé pou ke le tomat i puis kuir in ti pé. Voilà. Bès in ti pé le fé, la. Alé, bin ouais. I fo bès in ti pé le fé. Voilà. Troi mousketèr. Eh, ou la pa tablié. Eh, Patrick, pa mèt son tablié. Li la pa bezoin pou sak li fé. Eh, bin, la, nou na la kré la doi dépoz. Hein. Tablo pa la. Tablo pa la. Hein, mi kroiyé ke sété le bon, la boté, le truand, moin, mé bon. Parèy mèm. Parèy mèm. Eh. Té la kré. Ah, oulala. Néna obèrjine osi ? Ouais, mé de tout manièr la, li lé konm sosis. Hein. Zandouy, zandouyèt, sosis, boukané la. Sa sé dé sharkitri, i vari avèk tout légim. Ouais, ouais, hein. Ou pé mèt kèl légim ke ou vé, ou pé mèt brinzèl, si ou vé dir, obèrjine, si ou vé. Ouais, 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 ouais. Apré, ou pé mèt pomdetèr. Ouais, hein. La, nou pa mèt safran, mé ou pé mèt in pé safran osi, hein. Non, bin, anou, Malbar, nou itiliz bonpé de safran. Ouais, ouais. Sétadir, nou, dan in rougay, nou yèm mèt. Ouais, ouais. Apré, dan le moun i yèm pa. Ouais, ouais. Bin, ou mèt pa. Ouais, voilà. Konm la, zordi, nou la di pou shanj in pé. Nou shanj in pé, nou mèt pa. Nou mèt pa. Mé sinon, parske safran la, demoun pétèt i yèm pa, mé safran sé in médikaman. Ah ouais, ouais. Ah, lé trè bon pou le kor, mé apré, sak i yèm, i yèm, sak i yèm pa, i yèm pa. Lé bon. Mé ki di, apré, konm mi la di ankor in foi, shakinn i kuizine a sa fason. Néna i yèm, néna i yèm pa. Voilà, exactement. Mé apré, fo pa dir ke i fo fé konmsa, hein. Hein, hein. Oubien fo fé konm lot manièr. Ouais, ouais. Shakinn i fé a son manièr. Exactement. Bin sa, tout le moun i koné, kan fine di dopi dé zané, dé zané ke nou lé isi, ke la kuizine, i kuizine a sa fason. Voilà. Voilà. Mé apré, i vé pa dir ke lé pa bon, hein. Bah oui. Shakinn i agrémant a sa fason. Voilà. Hein, konm i dizé toujour, shakinn i anbras son madam a sa fason, oubien shak madam i anbras son mari a sa fason. Mé apré, la kuizine kréol rès la kuizine kréol. Sé in kuizine, zordi, lé tèlman rekoni, na bonpé de moun i yèm bien la kuizine kréol, ke soi son légim ou son viann, é la fason de préparé. Bon, é vréman, konm mi la di ankor in foi, nou koné bien, nou, hein, pa di, moin, mi di sa koman, mé sé plis avoir moin. Ouais, ouais. La fé gout anou tout sé savèr la. Ouais, ouais. Apré, nou, nou ariv dèrièr, nou la gingn lé kopi. Lé kopi, voilà. Voilà. Apré, dakor, lé duplicata. Voilà, parske si, zordi, par égzanp, Kan ou kré kékshoz, ou di sé ou la fé. Ouais, ouais. Mé kan ou kré pa, lé pa ou la fé. Lé pa ou la fé. Donk, sé dé kopi. Sé dé kopi. Nou kopié. Nou kopié. Lé bon, alor, lé bon, alor. Proshèn foi, nou kré kékshoz, alor. Nou va éséyé. Nou va éséyé. Ah, avèk, zordi, solman fo pa revizité. Ouais. É moin, le bann moun i revizit, le plis ke zot i mèt dedan, sé pou dir ke zot la fé kékshoz, mé finalman, la kuizine kréol, i rès la kuizine kréol. Ah ouais. Sé sa, sé in bèl kuizine. Ah ouais. Ou voi ? Sé in bèl kuizine, sé vré, ou na rézon, hein. Ah, vréman, hein. Ah ouais. É tout le moun i ador, mèm zordi, lé jan i sort an ékstérièr, i ariv, i di koman li èm bien la kuizine kréol. Ah ouais. É lé tèlman bon. Ouais, ouais. Rogard rougay sosis. Rekoni dan le mond antié, hein. Mé partou, é sé dé kopi La Rényon. Ouais, ouais. Sé La Rényon i fé le méyèr rougay sosis, mé le moun i aport sa partou mintnan. É zot i fé, tan mié. Bah oui. Parske a fors rogardé, é a fors alé manzé, zot i trouv lé bon, mé lé mié ke nout sharkitri i vann bien. Bah. É la fason de fèr, la kuizine kréol i pas bien. Mé bon. Ben voilà. Ok, alor, mé sa, ouais, in kou, na poul do, i tourn kri, dan le fon la maiya, la fariné laba. In ti kari poul do, hein. Ouais, mé sa, i fo avoir dé zané, dé zané, dé zané de kuison, sa. Mé non, mé fo nou tranp. Fo tranp, sa mèt apèn. Fo nou tranp. Sa mèt apèn, hein. Ouais. Sa i lé le poul do. Dan le fon laba. Ah. La, dèk mi ariv, zot i la, épi la, la pran shomin, la parti. Ah bah oui, na pi de poul do. Na la rivièr. Na dolo, mé na pa de poul do. Sa va, sa avans alor, tonton ? Hein ? Ouais. Hein ? Sa avans. Ah ouais, mé sa sé Patrick sa, zordi. Patrick zordi kuizine, hein ? Ah, Patrick, sé de manièr la kré laba. La kré laba. Tablo par isi. É li, sé lé bon, li éfas bien. Ben. Ah ben voilà. Ankor in ti zafèr vèr, konmsa, la. Ah, sé in ti morso zoignon vèr, la, hein. Talèr nora zoignon vèr, hein. Parske la, i rès ke lé, mi voi gèt la, i rès ke lé zoignon vèr avèk le gro piman. Sa i razout a la fin, sa, hein. A la fin. Ou mèt pa safran la mèm ? Mé pa mèt safran ladan. Ou la vèy kan ou té pa la, non, pa mèt, hein. Pa mèt. Ouais. Ok. Mé bon, parske la, ma vèy aswar, la, hein. Non, mé di, i fo mi vèy ali, parske sinon sa, li la, la, la. Hein ? Apré, non, parèy, i mèt safran, hein. Non, mé son koulèr mèm sa, Toto, hein. Ben. Son koulèr, hein. Ah bon. Ouais, kan ou lé dé zandouy, hein, ou manz dé zandouy, hein. Kan ou lé dé zandouy, ou manz dé zandouy. Voilà. Mé o poulé, sé mié ke o pork, hein ? Ouais, mé pou fé pork, mé bon. Oui, pork lé pa, le gou pa parèy, mé la, ou va gouté parske ou koné pa osi, nou, hein. Sé bon ? Ok. Razout gro piman, zot pa di, eh bien, razout gro piman, li pa di amoin, hein. Hein ? Ah, ou sé ki ? Moin, ma vi dirèk, moin. Ah, ou sé ki, ou ? Moin, sé Ano. Ano ? Yes. Ah, ou shant koi, ou ? Ah, moin, mi shant du style ou la chanson ? Du style ? Style reggae dancehall rap. Ah, dakor. Sa zoué in ti pé reggae dancehall rap se soir, hein ? Ouais, karéman, vien mèt in ti pé lanbians. Lé bon, lé bon, nou koné pa si nou gingn zoué sa, mé nou, nou adapt, nou. Ah oui, hein, nou lé piès adaptab, nou. Ah, moin osi, adapt. Ah, osi adapt, mé sa tonm trè, trè, trè bien. Karéman. Voilà, hein. Ou la vi, banna la razout du vèr dan in rougay zandouy. Incroyable. Mé pa zandouy ninport kèl zandouy, zandouy poulé. Ok. Non, parske néna mésyé ki lé laba, la, la, la. Ali, pa bon pork, li. Donk, sé pou sa té mèt ali poulé. Ah, magnifique. Ouais, li manz pa pork, ouais. Magnifique, magnifique. Mé sof pou son gran kamarad, la, toultan, kan li di ali konmsa ke si li vé kékshoz, la, li donn ali pork solman pou amenn isi. Bin, ou la vi ? Malo, lé bon, sa, hein ? Moin pa suiv. Ou pa suiv ? Non. Ah bon, dakor, hein. Li di konmsa, ou manz pa pork, mé toultan, kan ou amenn la viann isi, sé la viann pork, akoz sa ? Mé non, in foi. In foi. In foi. Mé bon, alor. Eh, Christelle lé la, alor ? Comment tu vas, Christelle ? T'es arrivée ? Oui, je suis bien arrivée. T'es bien arrivée, alors ? Oui, je suis là. C'est quoi cette tenue un petit peu chinoise, un petit peu Christian Lacroix, mais vue de loin, passant vite, hein ? Bah, malgache. Malgache ? Ah oui, ça, c'est quand on était à Madagascar, hein ? Oui. Ah oui, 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 ouais, ouais. On ramène des souvenirs, hein ? Ouais, ouais, ouais. Et c'est qui ce numéro 20 qui est derrière vous, là-bas, là ? Avec ses lunettes noires, là. Un numéro 20. Ça, c'est un grand joueur, ça. Hein ? C'est un grand joueur, ça ? Un grand joueur inconnu. Ah bon, la, néna ankor ziska numéro 20. Bon, bon, kan li lavé rienk 11, moin. Sa, sé ranplasan, sa, lé 20, la, non ? Jamais, c'est le meilleur. C'est le meilleur, là, numéro 20, là. C'est pas numéro 10, le meilleur ? Ah ouais, le numéro 20 est deux fois meilleur que le 10, quoi. Ouais, bah oui. Ouais, parce qu'il multiplie par deux, hein. C'est ça, hein. Bon, ben, mé la, sé sa, alor, parske, ben, la, sa razout zoignon vèr, la. Tann touyé, tann touyé, tann touyé. Hein ? Tann touyé, la di. Hein ? Otan zoué kayanm. Ben, zoué kayanm. Zoué kayanm. Sa va ? Fo pa li grène. Ouais. Nou vé pa. Ouais, ouais. Mé o ka li agrène, li agrène, hein. Ben ouais. Hein, pou in zandouy, lé bien ke li grène in pé de tan zan tan, non ? Hein ? Non, mé parske néna in pé i èm zandouy pété, néna in pé i èm zandouy kan lé antié. Hein, in pé i èm zandouy kan lé gréné. Mé la, lé bon. Ah, lé bon, la. Pa morso. La rès pa morso. Hein, ou la rési kou, alor. Hein ? Lé bon. Ok. Bon, bin, donk, di amoin, kan ou rajout la vèrdir dedan, hein ? Bin, oui, mé apré, zot i zoué volèr, di pa moin. Ah, koman i di pa ? Patrick lé in bon marmay, sa. Patrick lé in bon marmay, ouais, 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 hein. Hein, rienk Patrick lé in bon marmay isi, hein. Ouais. Ouais. Patrick, ou apèl amoin. Lé bon, apèl amoin. Ok, alé, à tout de suite, hein. La, sa i rédui in ti pé ankor. Fé in ti priyèr. Fé in ti priyèr. Fé in ti priyèr, la, di ankor, ou mèt zafèr vèr dedan. Konmsa. Lé bien, sa, kan ou fé in ti priyèr, la. Bin, alor, fé an malgash oubien la ? Ah, la, mi koné pa. Ou koné pa ? Hein ? Patrick, bin, fé ali konm i fo fé. Ah oui. Non, non. Malbar i fé pa konmsa. Malbar i fé koman ? Non, hein ? Malbar i fé koman ? Zot pa kasé lé kui, zot solman. Ou la vi banna koman i lé isi ? Hein ? Sa i zèt, sa i zèt, zoué baskèt. Ah la la. La, ou fé la kréol, ou la, hein ? Oui. Bin, sé in ti priyèr kréol, sa, hein ? É bon, alor. É lé bien vèr, an se moman, hein ? Ou la rajout la vèrdir dedan. Ah oui. Eh bin, di don, hein. Ti koukou à monsieur Laverdure, konm li fé à chaque fois, hein. Koman i apèl ? Paix à son âme, li lé mor, monsieur Laverdure, in gran footballeur à La Réunion. Hein ? Bin, li lé désédé. Sé in ami amoin, monsieur Laverdure. É mintnan, à chaque fois, i mèt du vèr dan in kari, i pans ali. Apré, nout tour i vien. Ah ouais, bin, shakinn son tour, hein. Ah, ou, ma, ou, sé, i fo fé pou pans aou. Moin, mi pans safran, moin, pans aou, apré, mi pans piman osi. Hein ? Ou koné, nou lé la konm pasazé, hein. Bien sûr. In zour ou lot, i fo bien É nou atann le trin. Fo bien nou travèrs. Ouais, nou atann le trin. Ouais. Voilà. Nou lé dan in stasion de gar, nou, la. Hein, in stasion de métro. Nou atann le trin arivé. Hein ? Défoi, li pran 70 an, défoi 80, défoi mèm in ti pé pli vit, hein. Sa i di k'ou lé la, on profit, fé pa de mal out zansèt. Voilà. É fé out prochain. Prochain, fé pa de mal. Ouais, ouais. Fé pa out fami. Viv bien. Hein ? Voilà. On profit la vi. Exactement. Abiz pa si lézot. Voilà. Sa lé pa bon. Voilà. Hein ? Konm ou, par égzanp, sak ou fé zordi, néna bonpé de jan, pétèt, estim azot éré par rapor a sak ou donn azot la posibilité, lé klip, bon, la kuizine, tousala, ou donn azot anvi. Ouais. Voilà. Apré, néna bonpé de moun i rogard anou, pétèt zot la anvi vnir, mé sé zot devoir. Zot i apèl. Zot i vien kan zot i vé. Zot i vien. Hein ? Apré, zot i apèl, zot i donn in niméro, tout manièr, zot i apèl. Voilà, bien sûr. Zot la anvi prézant azot, fé in ti kuizine, bon. Sé lokazion, sé in plas idéal. Ouais. É apré, bon, i partaz in ti pé zot repa. Exactement. Ou voi sak nou fé d'ayèr. É bon. Mé la, nou la fini. É la, nou lé trankil. É dori fine mèt o fé, le grin fine fé, piman fine fé, tout lé fé. Malo, tout lé fé la. Hein ? Tout lé fini la. Tout lé bon dan le koshon. Lé bon. Bin, nou atann in instan, alor. Ok. Hein ? É la, ou la ni louké. Pou gingn foto, foto. Foto, foto, foto. Bin, lé bon, alor. Mèt in pé la saliv dan la boush, bon, bon, bon. Ansanm lé koman, la poin not, i gingn fé resan amoin sa. In anz a mé zié, èl lé la pli bèl kréatir zamé kréé. In anz, mé nou la zamé dé koman, la poin not, i gingn fé resan amoin sa. In anz a mé zié, èl lé la pli bèl kréatir zamé kréé. Elle vient du ciel et les étoiles entre elles ne parlent que d'elle. Je parlais à peine, je parlais amour, j'ai fait de la peine. Ma pran lamour à la légère, amour sans guerre, ma fé tout le contraire. Mi té réaliz pa sak mi té antrin fèr. Tar le soir, mi pans aou, ma zine aou souri. Mé lé la. Pans aou. Li sé in anz, mé nora zamé dé koman. I gingn fé resan amoin sa. In anz a mé zié, èl lé la pli bèl kréatir zamé kréé. In anz, mé nora zamé dé koman. Na poin not. In anz a mé zié, èl lé la pli bèl kréatir zamé kréé. Zamé kréé, zamé kréé, zamé kréé. Li na Mickaël. Bah oui. Ah oui, hein. On a fait une petite ambiance, là. Ouais. Ambiance. Malgache, acoustique. Ambiance gas. Ambiance gas. Ouais. La prochaine fois, elle va faire la cuisine ici. D'accord. Là, c'est encore pire qu'aujourd'hui. Mais bon, ok alors. La prochaine fois. Prochaine fois. Ouais. Bon, allez, Christelle, nou la fini. Hein, nou retrouv, hein. Mé omoin, konmsa, nou la fini par finir. Nou la fini par finir. Parske isi, la komansé, la zamé konpri koman i fini. Non, hein ? Voilà, nou la zamé konpri. Oui, parske lé jan lavé kuiziné, mé apré, la, la u bonpé de shoz. La u de la mizik, la u de lanbians, la u... Voilà, ou voi tout sa demoun té la. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. La u Madonna, la rozoinn anou avèk sa gran jup, regard sa. Sé sa, trè... Madonna, lé bien kan mèm, hein ? Lé trè bien kan mèm. É voilà. Bon. Coindin Family. Coindin Family. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Bon, allez, Christelle, nou retrouv la. Nou retrouv toujour, konm tout lé semèn, sur Kanal Austral.